Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Шәлаԥина хәыҷ ахьӡ ауҭахьоу? Ааи, Фырҭын ахьӡысҵеит. Избан афырҭын? Ҳахәмаргақәа зегьы еиланажьуеит. Ажәакала, афырҭын иаҩызоуп. Ааи, афырҭын иаҩызоуп. Нас, анбан ф ҳалацәажәап иахьа. Иаҳҵап анбан ф. Дыццакы-ццак дцон аффаҳәа, фык даҩызан, уи деиҭаҳәан. Феиа фрынаҿ аус луеит, ачабаба ԥхақәа лӡуеит. Фата аԥсыцәгьа иуҭо ифоит, фынк ифаргьы акрифоит. Абырфын чабра ԥшӡаӡа иаҳзааигеит Фераҭ шьыжьӡа. Фыфи кыфи иргәаԥхеит, фан дахьгәырӷьа даакәашеит. Сфырҭынҿахеит ҳәа сыҟоуп. Ааи, уи уфырҭын абжьы акәын. Маҷк саалахәмарып, нас фатәыкгьы насҭап. Иахьатәи анбан ҿыц ухашҭыр? Мап, шьҭа ибзианы издыруеит. Анбан ф ауп. Сфырҭыноуп! Ак канажьит! Иҟоу гәасҭароуп! Уццакы, абзиараз, Кәаӷьына. Абзиараз. Анбан ф, ашәа азхарамфа. Азхарамфа аҳәахәаз иарҭаз афатә аназымха, афырҳәа ианасашәуаз, иаҿжәа иаршәит еилаԥха. Нас интәыҵын аҳәаҭра, ифи-ишәиуа идәықәлеит, исфо збозар ҳәа џьара, агәараанда инагәыдлеит. Анда сышшыны бнажәан, Фениа луҭра аҽҭанажьит, ахәсхәа наша патырџьан, иқәнагеит анышә зегь кажит. Ус Фирод ибаҳчабан, иахәланарбгеит хкы рацәала, абҳәатата акакан, ашәырҵлақәа ирыбжьала. Афарх иаватәаз лақәак, афырысызшәа иҩаҵхьеит. Азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, абнахь абгаҭарахь иԥхарҵеит. Азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, абнахь абгаҭарахь иԥхарҵеит.